Previously on your favorite TV show. Go deeper, man of God. I receive it. Sintani nyengo yake. Yes, man of God. I receive it. Mwana mafunika mapamba, mwana mafunika zakuja kwa maino ndrama kabuna peleka kandiditi ndrama. Daile mango ntausa peleka child support. Ewe ndrama zomwe matumizazo. Ndrama zake zidizo, ndrama zomwe wanga balasa. Ndrama matumiza ito ndrama. Ndone sopo mwini. Message omwe matumiza ndrama. No, ndufine ndifuna ndrama, zani zilibenezo chitu. Sizu ndikuza, izo sizanga dizana. You know what I'm talking about? Sininga babange zanyanga zamakhola zoti ndi kanga ndabengesa zibale yako kuti ndiwine. Ndiwine foni ndikutipula background ndiwine. Yet you are the wish yourself. Jesus. Because iwe ndamene mwana uja amachula and prophet wanena kuti anali kuphika. Kukaninina. Jesus. Amaona ndithi kunena kuti iwe ndamekupanga zimezo. And mwana uja samadziwa kuna kuti itakambirana zimezo. Koma ali mkati mompempherera devil anachula kunena kuti nyuma. Ndamene ya wabangazi tolinga wibise mbili anko Joa saimi. Ndifa ndikuzilima wao. Ndikuzilima wao. Ifeyo zimezo sitima makadao. Ifeyo ndiba mutama ngokuti vile background. Ndi background ndikutipula iwewe wachepa kwambi. Mwana wako ngatana penga kandi tani zake zimezo zokani matrax zake zimezo whatever. Let me tell you. Okay, no, we want to tell me what? No, it's enough. Let me tell you this. Let me tell you this. Background yobo kunenayo. Ground ife takona kale zomokupanga. Omatulusa ma handout want. Of which ndizolesedwa. Money talks. No, ndizolesedwa. Money talks. Ndizolesedwa. I said, Parliament inabanga gazette bill yolesa mahanda outwang. Atakokone ninjara ndikuimira. Sukugani gani zimezozo. Akangozisiwa zimezozo ameke. Sukugani gani. So mukubanga za mahanda out izo. Sukugani gani zimezozo. Ini ulipo? Sukugani gani. Saone ngati ndudolo mena. Tinakonda nitu. Koma no munaona kuti mwakonda ina mpaka na wana masani mimba ndizimene zore. Mwazunzika atisopano tumwe mafaida mena uromengo imira sikuonesana kuti basi. Tinakuza nife kuti ife ndalama si issue. Issue is how best we can spend it. Wabwelera nkazi onena kuti unkakana ulo ni member ya. Abudu wakuluwa ongota ni umudu wakurusuwe wangonyawa muona kuti pakana kwa. I say get out. Now they're getting out. I'm going kumeni. I'm saying get out. This time go kunoko. A failure like you. You don't failure. Go to hell get the devil's body. I don't care. You know what I'm talking about? But I ain't got no business to deal with you. Just get out. You go to hell get the devil as well. Good yeah. I'm going to that is a nyanga. That is a nyanga. You go cheza. I say that is what cheza na kabila nyanga na wewe. Uzindi rozera tenzi zo. Go to hell. Ugona ngati ngamakondo enazo zime. Ndakaisa unofanza bit. Ndifuna ndrama zibit. Good. Ndrama zo good. Okay, ndokubanga uje. Ndokutumizira mazuwa. Nthawi yanji kayi. Ningomaliza kaya kubanga stock taking and then I'll. Ndipo akakangukankhula baba ngomaliza. Leloli ngati ndrama sifika leloli. Mzana ndibwera pano pamawa ndi chisokonezo. Fo ndatopa ndikuyendera. Leso ndine munthu ndimatopa. Ndimayamwisa ineyo. Don't you. Zoti ndiyenda ndacho mwana ali kunyumba sita. I know my responsibility, baby. Don't worry. Okay, ndikupita. Komano ndizidikira ndrama ibwere.
Ndafika mama. Chabwino. Kama unatsuka bwanji? Ife timadzuka. Madzuka. Ife so tadzuka bwino. Oho. Zikuyenda koma. Zikuyenda. Koma tsopano ine ndadzuka bwino koma luzu. Takantengereni madzi. Usana katenge madzi. Nyendo yanga yaziririka. Umaya uziririka? Hayi. Yafa zanzi. Zanzi. Kwezani undikwezi miyendo yanga. Mwendo huu ukundivuta. Yes. Ya. Kodi umabweresa kamira kapena kagrasi? Sina bwereti. Ndiziyang'ane kuti kodi lero ndaphoda bwanji. Sina bweresa manje. Chifukwa pa club panga pano. Ngakhale ndinewo kalamba koma ndizioneka kubwino eti. Azofunika. Ulibe kagrasi? Ndilibe. Iweso mutoona ko pafoniko pamaonetsaso. Singaone ndi maso auchekurwa. Ndi maso okalamba. Chabwino. Ndiye munati ndipange sonya. Ufuna madzi okumwa? Kukhosi kwa ufurumie tu. Furumirani kai. Mpaka muntu akomoke. Ndimwesenika. Ndilibe mphamvu tu koma amayi mpaka kuwamwetsa. Iwe undisamwitsa. Sudziwa. Katayeni. Ndathokoza. Ziko. Kodi muli ndi certificate ya MSCE kapena JCE kapena mumathe kulemba ndi kuwerenga ndipo mukufuna kuchita maphunziro a hospitality management, Northern Hospitality ndi yankho lanu. A Northern Hospitality akupereka maphunziro a food production, accommodation, front office komanso food and beverage services. Maphunzirowa amakhala miyezi 6, miyezi 2 ya mkalasi ndi miyezi 4 ya ma-attachments. Malo opangira attachments school imafuna yokha. Fees ndi 250,000 kwacha yokha basi ndipo amalola kupereka kawiri. Tipezeni a Northern Hospitality muchapita building pafupi ndi National Bank komanso moyang'anana ndi Nyachenda Motel ku Mzuzu. Kuti mudziwe zambiri imbani foni pa nambala iyi 0885 234 259 0885 234 259. Northern Hospitality. Hospitality redefined. Bwerani kae. Naiwa. Ndafika. Kodi wati zikuyenda bwino mkatimu? Zikuyenda. Palibe kale. Chosowa mulibe? Mulibe. Kapena chofunikira kuti mwana wanga akaonde azaikemo. Zili bwino bwino? Nanga si anthu anabwera kuzaba. Sana phanye zina zake. Mwandu mene ochepa. Ochepa. Ofunika kuti mwauza onjezeni. Ndithu. Mwana wa bwino. Uziona zonse. Si utipoti ndiwe kilina. Chifukwa kumakhala promotion. Utauza yamba yogulisa mmene momo. Ngukusiya. Sichangamuka. Ndikulongosora ndithu amama. Koma sindikuyang'ana bwino. Bwanjiso. Uli ndi kasalo ukanandipukutirako magrasi. Ndipukutire chitenjeri. Nchoyera. Chabwino puta. Muziyenda ndi mahandikachifi. Ife kale timaenda ndi kahandikachifi. Nangaba simwanduza ndiye kuti ndikagula. Ayera. Chabwino. Zikoma. Paliso ntchito ina ngati? Ntchito ina ndikuitana. Munditana? Ndikuitana. Chabwino. Nditha usunthakwe? Okay. Ndithu. Onapi.
Onapi? Tamangani gani? Na sangoti mwese vimadzi basi. Mimba mwanga sina kare sobi. Takagura ni mango. Madzi aja basi kaya ndipanga bwanje ngati mimba mwangamu. Kagure ni mango. 2000 Ai. Azingati? 1000. Uzaja hapo na wewe. Uzaja hapo? Okay. Lukwira bosa jenga. Okay. Onapi? Onapiri? Kodi iwe umaenda ngati ndege? Nthawi yomweyi basi uli ukuitawa uko. Utalita. Ndikuti sichenje ikakhalako. Ukagule mayonnaise. Ukagule mayonnaise. Ayatero. 1000 eso. Saka bwere ndi change. Okay. Onapi? Koma mwana uyu. Koma ndi wankulu tu nkhalamba ngati. Iwe ngati uchita maseweya ine sindine wa maseweya itakuumira iuma ntchito. Zakhalanso bwana? Nthawi zina uziendako pang'ono kuti mwina amayi andiyita nazo. Koma nthawi yomweyi iuyo. Nanga simali ngagule mango mali site mango ndikunsika. Ndifake mathamanga kuti ndibwereso msanga muzanditumeso zina. Naiwala ka. Nthawi zina muzindikirirapo kayi pang'ono muyendeko pang'ono kuti mwina ndingakuita neniso. Mwamva? Ndiye ndrama ndakupasayo ndatuka gule cha. Ndikagule mango, mayonnaise. Sono pa mayonnaise ipo. Akakhale oti 500. Airtel. 500. TNM. Wamvesa? 500 Airtel. 500 TNM. Mango 1000. Fanta. Basi mungosiya uzali ya mango zomwezo. Chabwino. Wamvesa? Simwati ndiende pang'ono. Wamvesa ko? Ndamva. Pitani. Onapi? Tafulumirani mnaiwa. Kodi ndamva kudandaula? Mudandaula? Mungo nditu matuma bwanji. Soni ndituma ndani. Mwana ngati sinditoba? Ndituma ndani. Ono ndikhale wanjito wani. Kodi ndakuzani kuti mukagula mango aje. Nanusu sikukufusa so. Ndikuiwalani. Ni wanchito wani. Ineso ni matoba ka. Ukanafusa kani. Izefusa zichani. Abwerani ndikuze. Izefusa zichani. Mango achani. Alipo ena mango wamba. Ena ndi adudu. Ena ndi achizungu. Aja makhala ofisi. Ndiye ndicho ndikuze ndakutoperani. Musamango nditumanga disine muntu. Ineso ni matoba. Iwe achikulire neso achikulire tendi samalani. Ndikuiwala. Iuma. Ololi kuno anga ndikuiwala. Oho. Kodi muli ndi certificate ya MSCE kapena JCE kapena mumatha kulemba ndi kuwerenga ndipo mukufuna kuchita maphunziro a hospitality management, Northern Hospitality ndi yankho lanu. A Northern Hospitality akupereka maphunziro a food production, accommodation, front office, komanso food and beverage services. Maphunzirowa amakhala miyezi 6, miyezi 2 ya mkalasi ndi miyezi 4 ya ma-attachments. Malo opangira attachments, school imafuna yokha. Fees ndi 250,000 kwacha yokha basi ndipo amalola kupereka kawiri. Tipezeni a Northern Hospitality muchapita building pafupi ndi National Bank komanso moyang'anana ndi Nyachenda Motel ku Mzuzu. Kuti mudziwe zambiri imbani foni pa nambala iyi 0885 234 259 0885 234 259. Northern Hospitality. Hospitality redefined. This is nice. This woman is so blessed because I can feel in my spirit. Muzimu mwanga ndugu kwambiri. There is something so special about this lady. Oh,
I can feel it. Ndikumva mu mzimu mwanga. Yes, manena kuti munthu uyuyu tadusana naye apa mzimayi. Nkhosa yadusana. Ndodalisika kwambiri. Yes. Can you call her? Ndimuitane? Tango muitana. Okay. Muitane. Okay. Yes, I know. Nanga kaindi drama. Uzoma madoba ntauni amango chena kwa mandrama mkazi utalibe. Anga kaindi drama. But this is daga me. But if andi basaja andi kwanisa. You need to understand. Understand why? Sister, so that we can discuss. Understand? Anga kaindi drama. I have the Holy Spirit has spoken to me. And mzimu wera wandiyankhula. Mzimu wera ndi drama. Then mafuna kuti tiyankhulane. Mzimu wera ndi kupasa ni message yanu imene Mulungu andituma pa ino sister. Go deeper man. Musandaise ntawo. So you think I'm here for money. You think mzimu wera. You think we don't have money? Yeah, mimi. Sima doba ntawo. Yes, man. Can you give me 50? Okay. What kind of drama? At 50,000. This is just to demonstrate that God is with us. So, the prophet put that's 50,000 just for only today. You can spend the whole of that only today. Okay. So, can you give us space? Okay, no problem, man of God. So, who are you? Sasha. Ndemu Kalagut. Kushimali. First time kukuona in town muno. You are so beautiful. Ndino Kongola. Mapanga chani kweni apart from kuno kunduzoti mina mangobwera uzacheza. You know this is weekend. Mapanga ma business in town. Mazio. Okay. Business yanje mine mukupanga? Ndambili. Okay. I'm a hustler, yeah. I know maybe you have not heard about Prophet Chiputo. I know it's your first time. Naona many mankulira. But now I know maybe we can have a connection. Because in my ministry we have a lot of things that we can give. Kulima positions ena, kwa administration side. I see on the reception you can fit. So wanted us maybe we can be good friends. Okay. Yeah. So can I have your number? No problem. Number Andika? Okay. Okay. So this is your number. Is it active? Yeah. Okay. So Mazuru Takumana, that is around 9? Yeah, very good. Okay. Because we need to discuss the kabirane bino tipanga bachi. Because if you look at the Bible, amanena kuti sunganene kuti umankonda Mulungu ati sukonda anzako. That's why ine ndifuna pange demonstrate chikondi cha Mulungu pa iwe. Okay. Yeah. So I think Nakuveza. Muntu wambuye. Yes. Prophet Chiputo. I'm here. Palivuto ni aliosa. Oh, fusa bwanji. So tukanga tikumangolonda na zikatendo I think umakandika feeling umakhokuza zoti palivuto ni lake. Because that question on its own can tell the kalabanje ndi feeling ina pamene ndikuziwa kuti pabi mendala kwa. All right. And you keep on following me. Why? A prophet. Yes. Mwanenda mapazi ntaya itatu. Mapazi agati. Last time mafuna mupangeza za mwana wa kwatu. Sister wanga.
I'm with this. Ndakupezani wait. Ndipase nthawi tilongosole amwene. Can't you wait me outside? No. Just Wait outside. Wait for me outside. Last time amwene. We can discuss this. Amwene. Are you afraid of me? Wait. Are you afraid of me? No. Why should I? Can you just wait for me? We can discuss this. I'm not going to do that. I just came here to give you a warning. Your man here? Wait, brother. Wait, prophet, wait. Last time, munapanga za sister wine, munapepesa. Si choncho. Hey, sindapanga so and like. Kenaka munaza paka zonda. Zaka kazi gani kaja nakupezira nako kaja. Munapepesa. Koma zikumveka kuti zikuoneka kuti amwene mukupitirira mbiri yandipeza. Mukupanga peza sister wine. Kodiwe, sikuli bina puza sister ngo haiko nise. People just want to tarnish my name. Afuna ngo unyozisa zina la Mulungu. Listen, no was a good. That day, what were you doing that? We're just chatting public place. All right. No friend nini mawa. We are talking of sister who is sitting no friend nini mawa. Ino simunga kwanise kupanga zaidi kumpangira sister unga uche. Ndikulipa ndaba sababu munga ikwanise skulu ya 2 million munga mulipira kulomba na munga mukwanise kumpira 2 million. What is 2 million? Oh, all right. Before profit. What is 2 million? Nchweka kumapanga zimezi chance. It's not that I'm challenging. That's a challenge. You've talked about money. All right. I think enough. You can talk of any amount. Enough is enough. I think ineo that of an ndipo nobo I think itingopanga zongoti kutana. Akula ko. So kulu yuyu wapanga zambi pamwe wanga andi panopo ndikuona kuti zandikwana. Ase anyamata ngochita zayo. Chita naye amene. Koma I think ziyeti bange kuti adziwe zoti mina kuti fesa chama sewira. Amwene. So you're coming with your boys. Asa nachita ndiwe. Has it come to this? Zafika baba. Asa nachita ndiwe zota kuisa. Mpaka na baba. Tangu yambe kuvula weka. Chosa nishata amwene. Singavule. Amwene. Hey, ndivule chifoja. Sijimapanga zamakani. Ndivule ifoja. Ndivule ifoja. Ubanga mwana ukwaza mdu bwana. Ndivule ifoja. Iwe. Public place like this. Man of God should address. Ndizawulosa weka. Takusave. Ate tatazivula nuko moja. Vula weka. Why are you doing this? Prophet. Vula weka. A prophet. Mufuna mpaka mkumane ndizi zokuti sisi. Vulani. Yes. You just want my shoe. You just want my shoe. Changu. Sisi bano segela ya. Sibotu mapanga sibona ndatonda right? Chosa this. Umapanga sibona ndatonda right? How prophet. But why? Chosa naga. You just want to tell us. Sintai yakini. Pula mala. Prophet But why? The man of God, undressing the man of God in public. Man of God, tango chosa. But you know what you're doing is not good. And you pay for this. You pay for this. I tell you, you pay for this. Tango chosa iwe. Jesus, come down. We pay for this. In public. No. No. I will engage with I will not tolerate. Ufuna libidilize? No. Ndetangu tazingo nyosa. Ufuna libidilize? Komaso tagwada. Meno mapembeza mucha kugwada mucha. Ugwada yonse. Chesu yosa mala yako. Man of God ndi. Basi ufuna basi uoneke doro asika na ose ntawo munde wewe. Konga basi. Koko basi ukabanje. Wadi wala. Yoso ndeuti. Namuso mufuna achite zaidi wa prophet. I'm sorry. Akupeperesani to awa. I'm sorry. Akupeperesani to awa. I'm sorry. I'm sorry. You're sorry for that for the second time. I'm sorry. After saying sorry for many times, Bill. You see what these boys are doing to me? Zukama. Yeah, please. Iwe. Ai, akula ku. Osapanga chonje. Uyu ni mtaimbira. Man of God osampanga chonje. Mulungu akonongani ngati Sodom ndi Gomora. Chonde nyuma. Ndakwira mwendo wako osapanga chonje. Chonde ndakwira mwendo wako. Ndu sini watu wapanja uche ile vote yanu bwana. Osapanga zimenezo. Musieni mutu. Chonde, musieni. Si ujanthaina nake ukanga tumondi menye kakapeni kabuno cha musosi bila. Ndeye. Oh, chonde bwana nyuma. Chonde ndakwira mwendo wanu. Mwapurumuka prophet itu. Mwapurumuka chipanda uyu amwene ndi mapanga zainu leroro. Mukanaenda maliseche pa. So, tokoze kuti nkuluyu I think ndifani navera kambiri kuti ndanake itajeza kwa kila chito yenera my vote. This is good. And Mungu bempha nawo lampa. and samani
chiputu amene. Sama. Ukoneka kuti kuja ufuna andi una kuti mwapeza kuti. Ndio mkuru wa mwaye. Chiputu. Man of God. I'm so sorry. Yeah, Jim. I'm so sorry. Basi tu awazinzikawenga muntu wandale uchatu wangobwesa nthu ake basangomvulisa mano. Ine madabu. Anyway, I know what to do now. Yeah, Mungu apempherera man of God kuti at least machimo wakanga tachipa. So ine kupemphera temberero. Anthu ajaona masuka akulu kwambiri. Osateva man of God. So this is your jonjo. This is your jonjo. Akulu kini. Chifosiza bwino yayi. Like this. Kundichosa sapa. Kundichosa what? Ngopesa ngosa moyo pesa basa azapanga in front of a beautiful lady like this. It's not good. Azimachitika pali zabwino tu pamakhaso jonjo. Yeah, amen. Ndende manje pa man of God. Okay, so we agreed to Mana Mazuro. So let's just go.